Ni bula. Ni bula vinaka na wekada, ni sa kidavaki ena iwase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Da vakavinavinaka vakalevu na vakabula tu yani vei kemuni na sa sema tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Ni bula. Ni bula vinaka tale ga na sema tiko mai na nomuni retio. Right. Ena Viti FM 92.2 FM. Na vanua cava ga o vakarorogo tiko mai kina. Ena yakavi nikua na veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Kei na vakavinavinaka tale tiko ga kei na gunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua, Pacific Energy, we are who you are. Keitou na vakabula tiko, se keirau na vakabula tiko e Labasa. Lai veiqaravi tu na Pacific. Oi, a tu mai Pacific Energy mai Labasa na macawa sa oti. Au so drigi, Mike. Au rai tu yani na dua na kona ni gaunisala ni bus stand ni tai. Ko na bus stand. Ni takoso mai ya sa Pacific Energy. Sa ratou mali tu mai ka ratou le tolu na turaga. Ouch! Ouch! We are who you are. Au na vakabula tu yani ena vualiku ni noda vanua ena yasana vakaturaga e tolu, Cakaudrove, e Macuata. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veiyakavi kece sara. Qo e vica na yaca ratou gole mai, ratou kerekere sara me ratou votai vakabibi. O Laisani Tunatewa, marama ni Naimasimasi, e vakaitikotiko ena koro e Namara mai Labasa. Sega vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Vakabibi na Ratucoko family. Bula vinaka Emeri Ratucoko, Mati Olada, o Buna Olisa, tamai Palu kei tinai Palu, drau sa bula vinaka. Ka vakabibi tale ga vei dua na turaga ni Kadavu sa overstay tu, tarogi koya, "Why you in Labasa?" Kaya koya, "I'm in love." Vaqo, warai, qai na koro. Na dodomo ga e kauti au ki kea. Io. Warai a turaga ni Kadavu, bula vinaka, vakaitikotiko tale tu ga ena Marakoro mai Labasa. Au na vakabula tale tu ga ni vei iratou na veitamani mai UK. Bula vinaka turaga Knight, turaga ni Beqa qo. Io. O Mek Rabeta, vata kei na marama na oti na marama ni Naqarani, Noco mai Rewa. Isa. Mere Bai Rabeta kei rau na gone. Sa vakabula tu yani na iwase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Ena gauna cava ga dou qai sema tiko mai kina mai UK. Io. Ena gauna qo sa vakabula tu yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka. Donu. Na Red Cow Full Cream Milk Powder. Yeah. Pacific Energy, we are who you are. E vica na gone ni tokatoka ratou sa kerekere me dua na yaca mo sa na mai vakayacani iko kina ni koya, Mike. Na yaca cava ratou tukuna na gone ni tokatoka qori? Michael Snake, me sa yacamu nikua. A vaqo ko na turaga qo, raica. Ke ka vakalekalekataka vei koya ko na yaca raraba. Io, tukuna vei koya me yacana o Michael Lucifer. Au na vakabula tiko vei Ratu Tabaka, o Vilive Bati Kora, Meli Bose, Laisenia Tera, Alivereti Vanua, Vero Naigunugunu, Lemeki Abia, Sitiveni Rokoduru, Mosese Turaga, vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira kece sara na gone ni Vuci Tokatoka, qori na keimami meca, me qai kacivi lavi koya o Snake. Dou bula vinaka na wekaqu mai Naiviruru, mai Vuci Tokatoka mai Tailevu. Qori ni ratou kacivi au na Snake. Io. Kacivi iratou tale ga o ratou na Rat. O ratou na kalavo ni waluvu. Sa rauta mo ni dou veimecaki tiko. Ena ni sa rau. Kevaka rau sota na Snake kei na kalavo, o cei ena win? E dodo na Rat. Dodo na kalavo. Io, baleta ni Snake. Io, na Snake na qai ni wavivi ga na Rat. Tilomi koya. Ia ka o ratou na kalavo dina ni bati lalai. Ratou na vakabaria tu na lalaga ni Snake qori. Se bera vakadua ni dua na gauna ena vuravura oqo me rau sota na kalavo vata kei na gata. Io. Me lusi na gata. O ratou oqo mataka lailai tiko mai vei iratou oqo mai, dou bula vinaka mai Lodoni, vei kemuni na gone ni tokatoka. E kauta vakayawa na vakanananu na Dredre Ga Mo Cegu, raica oqo. Fiji, why too far? And why you go too far from Fiji? Ai, they work, they work. E Vilikesa Raibulu, qo na yaca i tavalena. Dua lo vua na special dedication. Bula vinaka, sa vakanuinui vinaka tu yani na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi edaidai. Ena loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi, sa rairai suka tiko beka na cakacaka ena yakavi nikua, dau vakamalumu tu ni yago na loma ni basi, na veidredrevaki tu ni voleka ni o yaco yani vale. Na Dredre Ga Mo Cegu, sa kidavaki keda kece ena yakavi vinaka nikua, yakavi tiko ni siga Tusiti nikua, na ika-28 ni siga ni vula oqo o Noveba. Sa voleka sara ni mai cava na vula o Noveba. Io. Meda sa na kidavaka yani na iotioti ni vula na loma ni dua na yabaki, na vula o Tiseba. E dua vei iratou e message tiko mai vei iko, raica qo. O iko mo na vaka tiko na tevoro, da message tiko vua, warai sara la ni bau raica. Ke message ga na yalewa, totolo sara kena dola. Na yalewa ga na tagane. Ena totolo ga na nona message lesu e dua na tagane, kevaka e raica ni dua na yalewa e message mai. Me sa receive taka na message e dua na tagane, ni message tale tiko mai e dua na tagane, na ka ga na caka kina ena qaisitaki. Kena ibalebale, kevaka iko vinakata me ciqomi na nomu message, ke ka yaco tu mada ga ni tagane, profile tu na yalewa. Io, kevaka iko sa vinakata me ciqomi, ya profile mai vaka e dua na yalewa, ukutaki iko sara ga mai me vaka e dua na yalewa. Ya na qai ciqomi ni seconds ga. Ni o biutaka mai na message, sa na caruvi tale na kena isau. Io, rawa ni dua na tagane me message mai, me message tale tiko e dua tale na tagane. Iko sa vakacacani iko tiko na gunu pauta, ka kece ga girls, ka kece ga yalewa. Turaga kei ra marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder, Pacific Energy, we are who you are. Turaga kei na marama, kidavaki iko tale na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena Viti FM, ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Vinaka Dudu. Pacific Energy, we are who you are. Qo vinaka Dudu. Sa qai vakacava tiko na sucu qo na Red Cow ni sa logunu tiko mai vale? Pou, o rau taleitaka sara tiko ga na luvequ. Au dau digitaka tu i liu na dua tale na sucu vei rau ya, e. Qai rau mai tovolea qo, ko ga au kaya. Ni mix qo e dua na tavaya, au sega tale ni qai sosa ena bogi levu. Se me vakasosataki keirau vakaveiwatini na neirau gauna. Me rau tagi mai se me rau sucu. Baleta na cava? Au sa tu sara ga na vuna. Ia na sotasota levu ni Pacific Games ko vakayacori tiko qo mai na Yatu Solomoni, sa vavoleka tale tiko ga ni mai cava. Io. Da raica tiko na gauna qo sa liu sara o New Caledonia. O, tiko vinaka. New Caledonia sa 58 na koula, Australia karua toka 29 goals, right. Tahiti na ikatolu 22 goal, rau tai toka vata kei Samoa na koula, Samoa tale ga 22 na koula, vata kei na noda matatimi ni Viti tiko ena ikalima ni tutu ena gauna qo, ena 12 na koula. Isa, keitou na vakavinavinaka tiko na timi ni basketball mada ga ni Viti. Sa vica vata na yabaki na nodratou sasaga tiko na Pacific Games. Me ratou rawata na koula. Me ratou qai rawata na koula. Ka vinaka vakalevu vei kemuni na kena coaches, na players kece ni basketball ni timi ni Viti, matataka tiko na noda vanua ena vuku ni Pacific Games. Dua na taro sa ra vakataroga tiko mai qo na lewe ni vanua ni vica na siga sa oti, o yali tiko mai vua na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Au qai tukuna tiko vei ira ni o koya e dua na leqa levu tiko vei au. Ni suka ga na cakacaka na 9 na kaloko na mataka lailai na vakacabesiga. Io. Sa dau gutuwa tale i vale. Vakacava noqu sa qiri mai na noa, cava iko tukuna? Au sa vaqo, ie. Na cava iko lai cakava tiko? Na cava? E dua na dredre levu tani, o keda ni sa da tiko i vale ni cakacaka, me da lesu tale i vale. Io. Au sa bau dau dredre sara ga ni lesu tale i vale ni job. Au sa dau tu i vale, a sa au via tu sara tu ga i vale. Na cava tale o lai cakava lesu tale tiko i nomudou? Na veiwekani, kila, qo na duidui ni vei ira na vakawati vou, kei vei ira na sa qai vakasolisoli vou, se ra na gone lalai, vata kei ira era sa nodra solisoli, sa ra kila, sa ra vuli, sa ra ka lelevu, sa ra rawati ira. Au lako tiko na noa ena vuku ni check up nei Jimaima lailai. E sega ni dua e tiko i vale. Kau sa lai vukei tinai Debora tiko, baleta ni rua na gone. Ena sega ni keve e dua e tagi e dua. Me rau keve ruarua veita. Baleta me rai mai o ira lewe i Viti, lewe i vuravura. Io. Dina ni rau vulavula, o ta e lolo toka e loma. Au nanuma ga de au lai dumu latilati tale tiko. Dumu latilati, me ca mo ogaoga na voli daipa. Ia, sa voleka tale tiko ga na siga sucu. O iko siga sucu i vei, Ouch? Au sa plan taka tiko meu lai siga sucu mada i Nakoro. Baleta dua na itukutuku ni veisemati bula e Newtown i Nakoro, sa qai dola oqo na kena matamata, ko na kau vakaraitaka tiko vei kemuni ya. Au sa bolea tiko meu na lai siga sucu yani e Nailaga mai Ba. Na siga sucu qo. E, siga sucu qo. O, au na lai siga sucu tale ga e Nakoro, keitou sa veitalanoa oti vakaveitacini, sa dede na gauna. Se dau bula tu ga o Nana, keitou se dau siga sucu vata vakaveitacini. Qori. Gauna ga sa mai leqa kina, keitou sa dui siga sucu ga na vanua ga au tu kina. Ia au sa mani, vica na vula sa oti bura, kau sa tukuna vei iratou, yabaki qo keitou na siga sucu vata. Ka ga e dui rawata mai. Vinaka sara. Ke dua na kuro rourou vakasaqara mai me tou mai kania vata mai. Donu. Meda sota mada ga, vakaveitacini, da siga sucu vata. Ena loma ni yabaki. Raica, qo dua na vakasama vinaka, na vakavu vakasama tiko vei kemuni na ulumatua ni veivuvale. E dodonu meda sota tiko. Kila na ka qo era dau cakava tu e liu na qase, Mike. Na ka tale ga sa sega ni laurai tiko na siga ni sucu qo, iko raica sa luluqa tiko yani. Na kena dau ukutaki na loma ni vale. Au dau vakasamataka ni se bula na tinaqu, Miriama Tubale, marama ni Kuku. Sega vakadua ni dau cala na veisiga ni sucu. Me ukutaki. Me ukutaki tiko na loma ni vale. Kila, i liu e dau bula na kena ukutaki. Gauna qo iko raica. Sa dua la na baluni, rua la na baluni. Me uca. Tovolea na siga ni sucu qo veisautaka. Sota vakavuvale, ukutaka na loma ni vuvale, baleta me ra na yaca ni ira na tamata. Ei, sa voleka ni sucu na Gone Turaga o Jisu Karisito. Me qai siga ni sucu vaqo, me qai Tiseba. Io. Mo qai yacova na Tiseba, sa dodonu mo sa na raica na baluni, na Honolulu, na cava soti. Io, mai. Era sa ukutaki tu na loma ni vale. E sa vakatakila ni da curu yani na loma ni vale. Ei, Sa voleka na siga ni sucu. Qo sara. Sa voleka ni sucu mai na noda iVakabula. E dodonu me tiko na kena culture. Eda, o keda sa da vakamuri tiko mai vica vata na yabaki. Sa tekivu mai na lotu, keitou veivananumi na Dredre Ga Mo Cegu. Vakalesuya tale mada mai na kamikamica ni marautaki na siga ni sucu. Kila, au dua mada noqu italanoa, e? Mai. Kila na da dau volekata na siga ni sucu me sa keda sa da gunu yaqona na bogi qo, me dau lai yacova sara na 12 na bogi. Io. Oti ya sa da qai yacana tu na vaka-12. E, tu qai lai vaka-12. Io, oti ya me, io, oti ya lululu kisi, sa lululu. E, sa Merry Christmas, Merry Christmas. Io, io, io. Sa o ratou na lala qo. Ratou gunu yaqona o ratou, ratou se tekivu gunu yaqona sara ga mai na 12 na sigalevu ni siga. Kemudou na cava dou cakava? 12, ratou sa qai taimitaka ratou me ratou tekivu gunu yaqona na 12 na sigalevu ni siga. Me yacova na 12 na bogi. Me yacova tale na 12 na bogi. Ia, dua na qase ratou gunu yaqona vata toka. Sa qai, qai, qai tiko na gunu yaqona. Sa vaka e vakila o na qase qo. Sa vaka e bi, sa tarabi tiko mai na ka qo sa oti sara tiko ga vua. Sa yawa tiko na yawa. Sa raica tiko ko na kaloko se qai 10. Sa berabera tiko. Berabera tiko na ka qo. Mama ni 10. Sa lai 11. Sa nanuma na qase qo, meu sa carata. Io. Gutu ga ko me nanoa sa gole ga i tuba me sa lai suasua ga. Oti ga me sa vakona ga dua na senivala me sa droi na nodratou. Io. Suasua sara tu ga o koya i tuba. Sa qai tale yani dua tale na turaga. Ko ratou gunu yaqona vata tiko ga. A vaka sara mai qo ko na turaga. Oi, karua. A vavei tiko. Kaya o koya, karua. Na iqaiqai Peceliema qo au sa vakila ni sa rui dredre vei au. Ha? Na nodatou waraki Peceliema tiko na bogi qo, sa vakila ni sa viavia dredre vei au. Io. Au sa kerekere, io. Dou qai lai roqota na gone qo. Dou qai waraki Peceliema tiko keri, dou qai roqota ni na gone qo, au sa qai vale. Au sa qai raica qo, ie, sa qai dua na ilakolako sa dredre me yacovi Peceliema. 12 na sigalevu. Me lai yacova qo na 11 na bogi, se bera ga ni tu yaco i Peceliema. Se bera ga ni yaco na asa. Se bera ga ni yaco na asa. Sa kaya ga o koya vei koya na qase, karua. Qai curu i loma, qai lai tukuna vei iratou na tiko i loma qori, dou qai waraka na gone, dou qai roqota. O yau ni qai qo sa tere ni roqota na gone, au sa qai sobu koso. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder, Pacific Energy, we are who you are. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Tamu. Pacific Energy, we are who you are. Qo tale nomuni itokani, Mike Radua. Rocks Nabuta, ouch mama. Voleka tale me guilecava na yacaqu. Au sa raici iko sa wana balavu tu. Baleta sega ni soso yaqona tiko, sega baleta ni pauta tiko. Sega, au sa dua na ituvatuva vou au sa tuvana qo, siga Moniti, meu dau cegu na gunu yaqona. Dua na, au na vakabula tale tiko ga yani vua na dua na ba qo, na yaca ni ba qo na Ba ni Laione. Bou! Na Ba ni Laione qo e tiko mai Vatuwaqa. Au sa lai gunu yaqona oti kina vakarua. Au vaqara meu raica e dua na laione ena loma ni ba ya, au sega sara ga ni raica. Au qai tara qo na turaga ni Namosi. Bula vinaka Tutua Pete. Io. Sema tiko mai Vatuwaqa, na turaga ni Namosi qo. Na laione ga ko vavesi tu, vatorocaketaka tu ya. Ya na laione. Ko gunu yaqona tu vata kei kemudou, ko talanoataka tu. Tukuna o koya ni, tukuna o koya vei au, au vaqo vei koya, Tutua. Io, qo na nomu ba, qo na ba qo taciqu. Io. Qo na yacana na Ba ni Laione. Oi, o cei na laione, o iko? Qo na laione e mucu kece tu na batina. Laione rerere. Qo e dua na laione, sa cemu tale o laione. Qo e dua na laione rerere. O keda da kila, o keda na laione na king of the jungle. Io. Ni tagi mai na laione. Ni batina ra tu kece. Io. Io. Era vidrovaki na veimanumanu tale eso ni sa lako mai na laione. Io, ko qo? Io, qo e dua na laione rerere. Io. E tiko vua na dua na ba qo mai Vatuwaqa, na yacana o Pete, na turaga ni Namosi. Sa vakabula tale vua na nomuni ba ni gunu yaqona. Io. Ena yakavi vinaka nikua, so tale ga na ba ni gunu yaqona sa tekivu tu qo na Lose. Ena yakavi vinaka nikua, kila na siga ni sucu. Keda dau nanuma tu o keda na siga ni sucu meda kana vinaka sara kina dua na vuaka vavi. Ka dina. Na ika, na kena veimataqali. Io. Kila na siga ni sucu qo, au sa tukuna vei iratou na taciqu, na ka ga iko rawata mai. Right. Ke dua na kuro rourou mada ga vakalolo, vakalolotaka mai, o laveta mai vei na nodatou vakatunuloa. Me tou mai kana vata kina na siga levu ni siga ni sucu qo. A sa tamani. E bibi tiko ga na vuvale. Bibi tiko ga na noda veilomani vakavuvale. Kila na veiwekani, na ka bibi na sota ni vuvale, baleta dau kaya tiko mai. Kevaka eda sega ni sota tiko na qase, mera qai veikilai vakacava na gone? Kila? Na pasi vaqo, ya nomu talailai, ya nomu momo, ya nomu nei, ya na ka vinaka kina ni sota ni vuvale. Ia, ke sa tu na ituvatuva, io, vei na veivuvale yadudua, vei na vanua era sega ni sucu kina. So sa na tekivu na Tiseba, ko sa tekivu na veitosoyaki. Ratou mai na koro, ratou qai mai Suva, o kedatou na tiko i Suva, tou qai yani yanuyanu, so gole vaqo i Vanua Levu, Vanua Levu, ra gole mai Suva, na yasayasa vaka-Ra. Right. Da dui gole kina, me da lai marautaka kina na siga ni sucu. Ia, me kakua ni siga ni sucu ga ni kana magiti, na soqo, na mateni, na sota vakaveiwekani, me da kila tiko. Vakananumi keda tiko. Me da kila tiko na cava na ibalebale ni siga ni sucu. Donu vinaka. O Jisu a sa sucu oti ena vale ni manumanu ena vica vata na udolu na yabaki sa oti. Ka dina. Na cava na kena ibalebale ni nona a sucu ena vale ni manumanu vei iko kei au? Iko sa rauta dina sara, nomu yaca talatala dina o koya, e? Noqu yaca na Father. O yau, ko sa tukuna vei kemudrau. O yau, e dua na cakacaka au a via cakacaka kina na gauna meu qase cake meu talatala. Oi, Mike, iko na talatala qo, na gusu sa tu qori na kena vosa. Iko ke qai talatala qo, Mike. Io. Ra dro kece na ivavakoso. Ra dro kece na ivavakoso. Qai vo ga ratou na matasere. Sisini ga nomu taga na levu ni nomu kere soli. Io, e dodonu me da na kila tiko, me da na kila tiko na gauna qo, na cava na ibalebale ni nona a sucu o Jisu. O Jisu o koya na nona a sucu vaka na ka vale manumanu. E sega ni sucu vaka tu vakaveitalia. Io. Se vakacalaka. Io. E dua na kena inaki. Io. Ia mo kila tiko na ibalebale ni nona a mai sucu o Jisu. O koya me sucu i loma qo vei iko. Ka dina sara. Me na ka makawa iko a kauta tu mai na loma ni yabaki qo, me veisau. Dina. Na vakairoiro dau caka tiko na veikatubaleka. Au iko. De me sigori. Iko, ouch. Koya yabaki mai qo me sa kua. A kua ni iro na katubaleka, iro na katubalevu. Ia, me da na kakua ni kitaka tu ga na siga ni sucu me soqo ga ni kana magiti, na gunu, na marau, na veivacu, Right. na tawase na vuvale. Ka dina sara iko. E dodonu me da na kila tiko ni a sucu o Jisu ena vale ni manumanu, me kauti keda vata mai, mo kila tiko na icava na inaki ni nona a sucu ya. Donu vinaka, kila au vakasamataka sara mai ko varau marautaki tu dua na siga ni sucu, dua na yabaki ya. Yep. Sa ota yani kena tini sara mai dua na turaga ni Lau mai Lau. Sa lako corobi one carton tin, corn beef, sa lako sara one, sa lako nona list, list, list. Oca sara ga i ra. Sa qai vakasamataka koya na siga ni sucu qo. O ira na gone era na vinakata. Dau vakacabote rocket. Na vakacabote rocket, e? Ko me vakacabote, sa qai vola koya i ra. One carton rocket. Sa varu vako mai na ivola vata na ilavo ni nona yani kena tini Suva. Sa qai vakawilika tale na turaga ni Lau qo. Sa lakolako qai oca i ra koya. Sa qai vakasamataka koya. Kevaka au kauta na one carton rocket, de rairai na kauta mai vei au na rocket ko laukana na, na toki ni sitoa ko ota kina qo. Sa qai wiliwili tale mai o koya, sa qai vola sara i ra tale, o na yasa ni one carton rocket. In bracket. In bracket, open bracket. Sa qai vola koya valau. Ia me cepu, close bracket. Sa qai kila o kai Idia, se ko na turaga ni Idia. Qo na rocket e kacabote. Qo na rocket e kacabote. Kevaka me sega ni biuta in bracket, me biuta kina na ia me cepu. Gaga levu. Na rocket e laukana taucoko mai vua na makete levu qo e Suva, ena kau vua na turaga. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka, na Red Cow Full Cream Milk Powder, Pacific Energy, we are who you are. Na Dredre Ga Mo Cegu. Isa. Ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Donu. Pacific Energy, we are who you are. Au sa na vakabula tale tu yani vakadua vei kemuni kece na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, na vanua duidui eda dui semati keda tu mai kina ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena taudaku kei Viti. Vinaka vakalevu. Dina ni duidui tu na gauna, rairai mataka lailai tu na vanua mai vei kemuni e yasana qori. Share-taka. So tale ga e bogi levu tu na vanua mai na yasa ni vanua ni sarasara tu mai kina. Ia vei keitou e Viti, sa oti tiko na 6, a voleka tiko na 7 na kaloko ena yakavi ni siga Tusiti nikua, na ika-28 ni siga. Donu. Ni vula o Noveba, sa vo ga 29, 30, 31. Io. Sa na oti kina na vula o Noveba, meda sa na kidavaka na vula vou, na vula o Tiseba. Au sota vata kei dua na marama vakalesilesi ni Pacific Energy. Kila ni tou a kacivaka tiko na kena marautaki me dua na keke ni kena marautaki na dua na yabaki ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Sa ratou vakaio tiko Pacific Energy me ratou sa na volia e dua na keke me vakananumi kina na yabaki. Yabaki dua ni Dredre Ga Mo Cegu. Io, lelevu ra taleitaka tiko na program i Mike. Vinaka vakalevu Pacific Energy, we are who you are. Vei kemuni na draiva ni lori, o draiva tiko na yakavi vinaka nikua, nanuma tiko na nomu lori qori e rau veiwekani vinaka kei Pacific Energy. Ni sa lailai na cagi ena tae ni nomu lori ni sa via pamu, sa buawa beka na windscreen ni nomu lori, se sa lailai beka na engine oil, sa dodonu me sa tawa tale ga refill na brake fluid ni nomu lori, sikinala sara ena igunugunu ni benisini ni Pacific Energy, we are who you are. Baleta na nomu lori qori e rau veiwekani vinaka kei Pacific Energy. Keitou na vakavinavinaka, se keirau na vakavinavinaka tiko vei ira kece sara na gonevuli ena kena dabeci tiko na pepa ni veitarogi, vei ira sa vakacavara na nodra pepa ni veitarogi. Era veisiko tu mai nikua na gonevuli mai John Wesley Primary School. Ni bula vinaka na gonevuli kei na itubutubu, na dauveisusu mai na koronivuli na John Wesley Primary School. Bula Blondie. Dua na tarogi ira na gone era lako ni qori, dua na itukutuku au a tukuna yani vei ira. Kemudou na itubutubu mai John Wesley. Io. Sa rauta na gunu yaqona vakalevu, io, datou invest vei ira na gone, sa dodonu e dua na gone ena gauna oqo me sa tiko i vale e dua na computer. Io, ka dina. Baleta o ira na gone oqo sa dodonu mera na vulica na computer. Io. Ni qai biubiu ena vuli e dua na gone me sa curuma yani na matanikatuba ni vaqara cakacaka. Io. E dua na taro ena dau taroga tiko e taukei ni cakacaka vei gone ka curu yani lai vaqara cakacaka. Ka dina sara. Do you have computer knowledge? Iko kila tiko na vakayagataka na computer? Kevaka e dua na gone e sega tu ni kila na computer na vakayagataka ena gauna oqo, iko sa na dredre, sa na bera sara ga vakalevu. Io. Na noda vuravura levu oqo sa control taki tu kina na computer. Tamani veiveisau levu, Mike. Veiveisau, ni da qai da lai shopping na supermarket, ka kecekece sa scan taki va na computer. Isa. Da gole da lai saumi bili ni wai, na, da raica mada ga na gauna oqo na sosomi. Io. Levu na sosomi sa sega ni lai line balavu. Au raica tiko na nomu message ni Maria Solomoni. Nona line toka, nona via lai sauma nona livaliva se. O Maria Solomoni na noa, qai biuta mai vei neitou chat group. Line toka i EFL. Tamani line me lai sauma na nona bili livaliva. Tama sa tukuna mai o koya, isa, dou vosota, au na via bera tiko ni vakalailai. Io. Au se line tiko qo, au saumi bili tiko qo i EFL, au vaqo Maria. Io. Iko sa tiko sara ga ena dua na vuravura na yacana o Bera Vakalevu. Bera biu, bera biu. Na yaca ni vuravura iko sa tiko kina qo Maria, o Bera Vakalevu. O keimami na gauna qo, keimami sa teri qai tale va na line. Ka dina sara. Keimami sa teri lai line tale na saumi bili livaliva, na saumi bili ni wai. Qori. Ka kecekece. Sa caka ga va na mona livaliva. Naba ga ni account, M-PAiSA taka yani ga koya. Sa qai sara ga, sa sosomi. Oi, io, na ka ga mo na cakava, mo vakatawana tiko na nomu talevoni ena ilavo. Donu. Baleta ni qai ga beka nomu bill, iko toka ga mai vale from the comfort of your home. Oh, man. Iko sauma ga mai na bill. Sega tale ni o vodo taxi, sega tale ni o lai duri balavu na line. Na ka taucoko ni nomu saumi bili, iko sa cakava tiko ga mai va na nomu mona livaliva, koya ka tukuna kina o ira na gone mera vulica na computer. Ka dina. Baleta na ka taucoko sa mona livaliva ga ena gauna oqo. Eso, vakasamataka mai ki na noda gauna, e se sega na computer, na calculator, e? Io, keda ni sa lako na add mada ga na ka, na add, me sa oso na rua na nomu qaqalo, a lako tale na wiliwili yavamu, ke leka mada ga ya, lai wili tale na vei nomu itokani. Na veiveisau ni gauna, e? Laptop me voli vei ira na gonevuli. Kevaka iko se lai saumi bili tiko ga, o sa lai duri tiko ga na nomu vakacuru ilavo mada ga na baqe, na ka taucoko na gauna oqo. Keda sa vakayagataka ga va na, o neitou na. Sinai Jone mai vale. Koya na ka kecekece sa bau smart sara ga kina. Ai, era na yalewa, kila na cava, era na marama sa ra matai sara na talevoni. Koya me qai dau macawa ga ni veisaumi. Me keitou qai dau gunu tiko, set, a saumi oti kece na bili. Au vaqo, iko lako na gauna cava? Tukuna o koya, sega, au sega ni lako dua na vanua, au tiko ga loma ni vale qo. Au sauma ga na bili mai na noqu talevoni. Sa tu ga na kena app, lako ga na vanua ni soso, ia me tawa tiko na ilavo va nomu talevoni. Ia. Ni o raica ga vaqo na bili, send-taka sara kina vanua e dodonu me saumi kina. Sa oti na gauna ni line tu vakabalavu. Ka dina sara. Sa oti na gauna ni qai mai na koro, taxi mai Nausori, mai saumi rawa na bili, qai lesu tale. Taxi tale, ka dina sara. Se da tiko i Suva, o vodo basi, lai saumi na bili, qai lesu tale mai. Qai lesu tale mai, sa tukuni pick-taki tale nomu bau, sa yali tale ilavo. Io. Na gauna oqo, o sa tiko ga from the comfort of your home, o sauma mai kina nomu bili ena mona livaliva, ko tukuna tiko. Vei keda na vakatalevoni, da vakatalevoni. Da cava qo? Exploit-taka nomu talevoni, sega ni tu qori na tabana ga ni qiri se cava. Baleta ya na rawarawa sara kina na veitalanoa, se na kena dau sosomi tiko na nomuni sosomi ena veigauna kece sara. Ia na nomu sosomi, o koya sa tukuna kece sara ga mai na vanua kece dodonu me saumi, o EFL, Water Authority, i vei tale na vanua, na shopping mada ga. Iko sa lai shopping, na ka kecekece sa caka ga vua na mona livaliva. Io, ka dina sara. Scan-taka ga na QR code, sa qai, sa saumi ni yaya. Ia, sa dodonu meda na vakusakusa tu na gauna oqo, na noda volivoli, au tukuna tiko na noa, kedatou na iTaukei. Dau matau tu vei kedatou me last minute shopping. Na ka kecekece me last minute taki, last minute shopping. Io, ka dina. E dau ca vei kedatou na kaiviti, me datou lai volivoli, ni galala vinaka tu na loma ni sitoa. Me sa oso drigi tu na loma ni sitoa, me sa veiosooso tu na tamata, qai dau set vei kedatou na volivoli ya. Qai tu qai tale mai tuba, vaqara lori, tataro taxi, qai ra vakafenisi tale so na draiva ni taxi. Qai datou veisugusugu mai vei dua na loma ni taxi, sobu i vale, guileca tale na shopping loma ni taxi. Ka dina sara, na itukutuku dina ya na veiwekani, da vavarau, sa da voleka tiko ni qo ni vavaca na otioti ni vula, ena vula tu mai. Nanuma tiko, Sa volivoli tiko ena loma ni taoni se na veivanua kece na gole kina, qarauna tiko na nomu iyaya. Levu tale tiko ga era gole tiko, era vaqara ilavo tiko i taoni, da veireki tiko, siri tiko na matada, da kua ni wele tiko, de rairai yali nomu talevoni, nomu baosi. Au vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei ira na gonevuli sa tekivu tiko nikua na nodra veitarogi ni year 12 se na form 6 exam. Right. Au vakanuinui vinaka tiko ra gone, ko ga sa dau tukuna oti ni sa taura nomu pepa ni veitarogi. Kalougata. Wilika vinaka na taro. Read it. Understand the question and then answer. Enjoy. Vakanuinui vinaka vei kemuni na gonevuli kece sara, form 6. Donu. O ni sa tekivu dabeca na nomuni veitarogi nikua ena veikoronivuli, vuli torocake ena vei secondary school. Sa cava tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Isa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Red Cow Full Cream Milk Powder, Pacific Energy, we are who you are. Qo nomuni itokani Mike Radua. Qo Rocks Nabuta, Ouch Mama. Tautauvata ga me sota tale ena yakavi ni mataka, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Ni marau.